Sarigo tware korigia, Sarigo tware korigia, Agetembe tware korigia, Agetembe tware Alright, korigia. asante sana, asante. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mwanche omorigereri nomwanchwa omotegereri o Getembe FM 102.7 Eredio yachire nkuma kegima ase chingongo chionsi ema omogoroba gose chingaki chionsi Naboigo ase ebirengo bionsi, goetera ase ebirengo bi'emia mono ibere chinto isano na ibere, ekero togochaka omoroberio okorwa ng'a sindigisa. Na rero, omwanchi omorigereria na omotegereri ase omoroberio sindigisa nigo ototariri eyemo ase eyemo, ebitunwa na ebitongo, goika ase ensemo ya South Mugirango ebunge, ase ensemo ekorwa ng'a Bomagena ekenyoro, ase engoto, agwo noo tore rero tokomenana ekiombe ekemo Agwo beariganire kegima, batebire ng'a sindigisa, yaani ng'a gake gake gagakora bokima ke. Mogusia goteba nyama nke? Gakora bokima ke. Igo omwanchi oboria ring'a goetera ase agake, goetera ase agasinini agasinini bagokora sindigisa, na egekora twikire iga iga kweneki ng'a inee, nekeene ng'a nyama nke yakora bokima ke? Omoroberi sindigisa, inche nkorokwa Geoffrey Onsarigo omorari ogo, karibu sana Riria tosange abanyakeombe mbuya more? Kora ngoigo onye moino omogoko. Mbuya mono sana. Oyo nomogoko korwa ase ekenyoro kia Bomagena gegotoka ase ebunge ya South Mugirango ase ekaunti ya Kisii. Yemo ase mono tobwete ekambi koene ki ng'a nki abanyakenyoro aba babwate ase ekeombe ekeiga kiabo. Eyemo ase emo ngochaka nomonyakerogo bw'ekeombe atomanye ng'a inee Eke iga nki bakoroka sindigisa yabo, naboigo esindikisa eye ng'aki bakonyeroka eyemo asemo. Omonyakerogo bw'ekeombe, karibu sana. Ng'aki okorokwa ase amarieta? Mbuya mono nkorokwa Lukasi Okeng'o. Lukasi Okeng'o iga nonka? Iga nonka. Igo ekenyoro eke ng'aki gekorokwa? Ekenyoro eke gekorokwa Engoto. Engoto. Ee. Bomagena norire? Bomagena norire ime. Bono ekeombe eke gose esindikisa eye mobwate ng'aki ekorokwa? Sindigisa eye tobwate ekorokwa Engoto Youth Group. Igo ase sindigisa eye Engoto Youth Group noo mobwate iga iga, aba nabwo ababwatani gose abande mbaro? Abande mbaro, abande mbaro banyora chisabari ao abagenda, lakini aba nabwo baro batoka ase rituko ria rero. Ase omogano omoke oyominto gwateba ng'a okorokwa ng'a Lucas, gotomanyia twerede ng'a ase obwasi okundi mwachagete sindigisa eye yaino. Sindigisa eye yaito gotwanyichagete emiaka ang'e etano etano omo yaerire gochia magega. Emiaka etano nomo yaerire gochia magega. Ee. Ekerenga nki kiarenge gochaka esindikisa eye? Esindikisa eye igo twachete tokanyora ng'a abana mbare bare koremerwa chingaki gete gose abana bare be esukuru bare goika baremerwa. Bono ekero twanyorana iga abanto bake iga tokanyora naki togokora tokonye omwana oyo aruka agende esukuru. Tokanyora ng'a toise konyorana tobwatane amo iga onde arue emia onde emia mbiri onde ki. Nabo tware kobwatana twanyora twarusirie omwana gochia Igo esukuru. goetera ase erieta ng'a Engoto Youth Group ane mono gosira abana bakoenda isukuru, nabo ekoimokia amasomo ase ekenyoro, naboigo nabamenyi b'ensemo eye iga. Korwa engaki eyio mwagendereire buya ekiombe eke iga kiaino giasindikisa. Inee! Bono eyemo ase emo aye omonto bene buna Lukas, eke egisindikisi yanyanya gokonya rinde? Yankonyire ase atambe mono buna engaki eyio, kero kende buna inche nabwate oboremerwa bw'omwana ata yaani abwate oboremerwa atanyorete Bw'okogenda esukuru. bw'okogenda esukuru. Bono chibesa echi ekero bachete ekero omonto akarwa nkenke enke, narusetie omwana aka akagenda esukuru. Igo nogoteba ng'a akanyama gake gakora bokima ke, Bokima ke. abaiga bonsi bakabwatera bagagokonya, okaba Bagankonya. nomogoko, Ee, mbuya omwana mono. akaenda esukuru, Ee. abanyakiombe gaki mwagwekera chinkobi mwakorete na esukuru. Mbuya mono, omonto omorigereria, inki ekeri tokobeka Ng'a aye ore iga bwemigerereti, omogusia agoteba ng'a kiabande songora igoti, kiagokunyu. Lakini aba bakanire ng'a yaya mbari gosongora biabande, korende bagosongorera kobabwate obomo bw'ogokonyana. Naki ekero babwate Lukas okoboko, bakamoikinka omwana akaenda esukuru. Bono inee, Lukas, ande ake bono iga abanto mbare isiko iga aria batamaeti obuya bwa sindigisa, bakumeti ng'a bono bagaka baria nki omogaka oria agototebi sindigisa nki eratokonye bono? Batebi ng'o bakwane bakorigetie igare na gotegera ase ere. Inche igo nare kobatebia abanto mwensi more isiko na abamorigereretie Getembe TV, igo nare kobatebia mokore iga, tiga koba bosa iga, gasoa ekeombe kende gionsi agwo asore, ekeombe eki nabo kegokonyora kiagokonyire ase otakagerete. Eeh buna inche omanyete nkiankonyete. Gose buna momanyete ngiankonyete. Ee. Igo bono iga obosebi bwao, ande ake omonto aise koboria, Inki kiagera aye bono buna ore omonto omonene iga? Ndoche ekeombe eke iga gose sindigisa eye nigo eburukana embang'ina mbagaka mbasae mbanto bake. Bono ase ki more abanto bonsi more ebigori bionsi? Igo tore ebigori bionsi, ekiagera besa omanyete teri amonene na moke. Besa nabo omoke agotoka obwate, omonene obwate. Bono ekagera tokareta ng'a tiga egento eke kebe ng'a igo togokeroka youth group. Lakini rende engaki eyio igo twabwate ebirengererio bia ogokonya youths. Abasae mono. Abasae mono, ee. Lakini giasukire giakonywa mpaka abaibori babo. Giakonywa mpaka abaibori babo. Ayio namang'ana amaya asare omwanchi omorigereria na omwanchi omotegereria ande onsi asore. Igo ekero ogende kobwatia nomoroberi okorwa ng'a Sindigisa, na Sindigisa rero nigo etobegete iga iga bomagena engoto ime ebunge ya South Mugirango ase togosanga amo nabanyakiombe bare nomogoko omonene. Amasio abo nigo asasogete ase engencho ng'a basindigisire, na barabwo basindigisirwe banyorire ekeri kiabasukire bosio. Bagoteba ng'a una mwabo obwatwa koboko ikaka, una mwabo kwabwatitwe koboko goikaka. Mbuya mono sana. Ande ake tiga ngo tonyore oyonde omoriki bw'ekiombe eke iga, omongwana rata oragerete mpaka naende nkobuga onye ninche ndagete ombuete. Lakini koratiga ekengi rata. Noanche ndoche na nimbwate keki. Koraiche ang'e, ningotebie obuya ase bore. Iga sinini ngogosuka iga ngokogwenera ande. Igo, igo. Mwanche okoreria ayo iga nomoriki bw'ekeombe eke iga ase esindigisa nere ore buya kwarorire otebire tiga ntomanye gose omogano oye norori oyo ande ake esindigisa yamokonyire ogweneire buna abeire iga. Naye rigeria ingo mang'ana igo ogoke ng'aki okorokwa ase amarieta. Amarieta ane nkorokwa Lameki Ombasa, gondo oyo obonyi, korwa ase ekenyoro eke eke. kia engoto. Yeah. Bono Lameki, inki ogokora ase ekeombe eke iga? Ekeombe eke igo onde buna omoriki ase abanyakeombe aba bonsi moroche iga iga, ninche nkobarikera. Naende rende kende kiabo kobarure, ninche ngokebeka amo, narwo ororo twakwana, twabo twaereria oyore otakeire. Igo naye okorika amarieta y'abanyakeombe aba. Ande ake gokoboria ase ogochaka, Inee, mbarenga more ase ekeombe eke iga, gose sindigisa eye iga? Ekeombe eke tore abanto ishirini na tano, abanto emerongo ebere na batano. Naende korwa abwo igo tobwate ekeombe tokoenana sindigisa, chibesa echi iga twachibeka amo twaereria omonto oria ore koegwa ase rituko erio Igo nabo ere. mogokora table banking. Iga ere- Ekero mogokora table banking chibesa chiria mwasangereire iga chionsi mwa omonto oyomo rimo rioka. Twamoereria ogenda. Tiga mbaborie abanyakeombe, Mogani komanyigwa amang'ana amaya? More nomogoko? Tiga nyigunge ebiriaro na ebichuori. Aya, mbuya mono. Bono oyominto Lameki, ande ake chibesa chiria mokoenana iga mwabeka nse mwa omonto oyomo. Rero obobegu mbore ororo. Abanto nabo omonto akourwa chibesa, gose ariananigwe, gose amiokigwe, abwatwe nabauri bamoure. Inee! Mogani konyora ninwe enchera morabe mokogacha chibesa chiaino mwa omonto buya? Nabo totagete tonyore enchera Eyio totaraikeera, lakini Abanyakeombe tonyetagete mogari mono. konyora enchera? Mwagacherwa chibesa chiaino buya? Ande aka noe akabengi kabagachera. Mwanche oborererie amang'ana amaya ng'a mbare nomoyo ng'a banyore noe bengi ekobakonya erigere basire ase okobwaterana na kobagachera chibesa chiabo. Ensemo ya Sindigesi gose nabo? Aya bono oyominto Lameki, aye nki gwakonyekire buna omonto bene korwa ase ekeombe eke? Korwa ase ekeombe eke inche buna omonto bene, giankonyire kianda gia ikomi. Mpaka buna bono gwachire korigereria, gwatebire ng'a mbuya ande. Ekeene, Igo ma. ekeombe eki mbuya kere. Tari buya bene ekeombe. Ma, igo mbuya ore. Igo mbuya Igo ande. nkorusia ore kende akwabeka mboto. Mpaka abana bachire esukuru, ebirogo nagorire bie plastic. Goetera ase ekeombe eke. Goetera ekeombe eke. Abana basomire. Mbare esukuru. Ebirogo mbire nyomba. Ebie plastic. Ayio namang'ana amaya sana. Inda nyomba nkoragera ande. Nkoragera ore. Ee bono. Abanto mbare iga aria ndake bare isiko iga aria bakumeti ng'a Lameki otaga-tantaini, nki akorigia ase ekeombe. Babeke ngo barusie ase ebirengererio ebi Igo ebibobe. nataka abaminto kobainyoria na kobatebia ase rituko eri ria rero, ekeombe negento ekiya. Ekeombe eke abanto abange babwate igo baeterete ase ebiombe. Igo naki gekogera buna intwe aba tochagete ekeombe eke na kogenderera ase enchera eye eyemo egere etogendererie. Aye oria ore isiko okorigereria gwateba ng'a abanto aba mbachandegete, aye nobwate kende? Naye otebererete kona-gotaboria ebinto bi'abande, ninchwe ase ebiombe, tobwaterane, tokonyane, egere ebiombe bigenderere. Igo nigo mwaterire ng'a sindikisa nengiya? Sindikisa nengiya? Sindikisa nengiya? Tiga ndarore ase omogoka ase nini oye mogoteba sindikisa nengiya, toraranyegere anga ase ntoraragoka. Getembe tware korigia. Ah, getembe tware korigia. Obokonyi tware korigia. Obokonyi tware korigia. Aya, mbuya mono sana. Omwanchi omorigererie na omwanchi omotegererie ande onsi asore. Omogoko nigo ore korwa ase ekenyoro ki'engoto giotoka Bomagena ime ebunge ya South Mugirango. Aye oyomo ase emo togokobekera ekambi na gokonyoria sindigisa nengiya yakonyire abange. Lameki osomeire omwana, Lameki ogorire ebirogo nyomba, naboigo mbuya are kemobere kiafia ase inche ekeombe gekorwa ng'a sindigisa eyemo ase eyemo. Ande ake Lameki mbuya mono sana. Tiga tonyore oyonde igaa nere atomenyie ng'a ande ake ng'aki mogendererete ase ekeombe eke. Tiga onde aranyore omong'ina ere enga aratebe, Baba mbuya ore ase amarieta naki Mbuya okorokwa. mono, mbuya mono erieta nkorokwa. Nkoroku Kesia Moraa. Kesia naye omobwatani bw'ekiombe eke ore? Inche omobwatani bw'ekiombe. Nore ekiombe eke? Nonde Tari ekiombe. kwaigwa bagotera kwaminyoko? Yaya nde ekiombe bori. Iga ekiombe giakorosire ore buya? Ee bono. Nki giagokonyire ekiombe eke? Ndi gwachagete Ekiombe ekiombe eke eke? iga nachagete emiaka eye noyosita. Oyosita? Ee. Oikamererete? Nkamererete, Obwaterete? mbwaterete. Oranyore omonto agatebia ng'a aye Kesia gaki yaya nimbwate bori bwa hamsini atiga nkoe otige ekiombe ekio na bono ng'a ntigote Ndakoa akabesa, togotiga ekeombe eke iga. Tingotiga otatiga gokong'a, ng'enderere nobobesa obwo naende ng'enderere Igo konya kwangire kogenda togotiga? ekiombe. Tingotiga Yaani nabo ng'a nkogenda Kesia ekiombe nigo nekiombe. abwatete ne rigecha rire ase eng'ombe ase enchwe namaete ngokama are korwa ekeombe. Naboigo? Abanyakiombe inwe motige ekeombe eke? Motige? Igo nomotebe tagotiga? Nimbaakere mogotiga, tari bo? Aye aye okong'ainu gwateba ng'a otige tobe ase oboamo bw'okobwatana bw'ebiombe. Sindigisa ney'engencho. Tiga gotuga omogano oye Kesia. Kesia, Inee, ekeombe eke iga sindigisa ekorwa mokwanyechaagete? Inee, inki oroche yagokonyire? Ekeombe eke iga nekiya kere, sindigisa eye nengiya ere eng'encho, igo okoegwa chibesa chiao obeke omobuko ogende konywera amarwa. Lakini inche ting'eiri besa ng'ende konywera amarwa. Chibesa echio naetwe nkagora omogondo, Nkaegwa chibesa echi nkagora chingoko, nkaegwa chibesa Koratiga, nkairera omwana koratiga, esukuru. tochake eyemo ase eyemo. Eh. Okagora omogondo, Eh. goetera ase ekiombe eke. Eh. Abanyakiombe nekeene? Nagorete omogondo? Ninwe mwamoete? Eyakere ng'o chingobi ono manto abayamo. Yaani aye tokobatebia mbuya mono bagokonyete. Mbuya mono gaki. Aya, omogondo nki gwakorete kwagorete goetera ase sindigisi? Omogondo nagorete bono iga mbegete ching'eni ororo, nkorusia ororo nairanie Chiri naetwe nke inke inke buna bakoirania. Igo chinyeni chiria chikwagorire mpaka esimi engiya obwate ndoche, Gaki. goetera ase sindigisi eye, Ee bono. naende nki gwakoreire chibesa echi Naende kwaetwe? chibesa echi nkaimokia inke nkagora chingoko, bono iga nimbwate chingoko ntugete iga aria, Nabo mpaka ebitutu namanya nimbwate. namagena kwarire naki okomekamekera amagena ekiombe eke iga, sindigisa. Ee. Igo bongo kokagora bwabeikire amagena gobaturagirie bono obwate enibo. Ee bono, nimbwate Amang'ana enibo. amaya omwanchi omorigereria, omong'ina ore nkaga aria ore ase esindigisa eria ende ekorokwa ebiombe bi'okogambana. Aye ribaga moikaranse mokogamba abaiga kesia nabamwabo, ba.